gorngv taux mbuo, mbuo hoqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo fingx mienh, weic diuc mbuo fingx mienh zoqc jiex yiem naaiv lungh ndiev, zoqc jiex dongh Tin-Hungh hnamv jiex wuov fingx. Mbuo sienx nyei fai? Mv maaih dauh caux yie sienx fai? Weic zuqc, weic haaix diuc yie gorngv taux naaiv? Weic zuqc Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic mbuo fingx mienh, weic mbuo zoqc haic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh oix bun mbuo hiaangx jienv faaux, bun mbuo camv jienv faaux, bun mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien hlo jienv faaux. Se gorngv mbuo daaih sienx ninh, mv gunv zoqc mv baac Tin-Hungh funx mbuo camv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Se gorngv mbuo camv gorx mv baac mv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh funx mbuo zoqc haic wuov nyungc. Yiem Tin-Hungh nza'hmien naaiv, Tin-Hungh hnamv haic mbuo fingx mienh oc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Mienh se daaih dongh mbuo lamh zaqc mbuo fih hnangv aqv. Zorng-zuqv yaac lengc jienv dien mv baac ninh mbuo zuqc diuc nzoih. Sung saeqv wuov mbuo diuc nzoih zeix haah. Ninh mbuo maaih 12 fingx, mbuo maaih 12 fingx. Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh. Mbuo sienx nyei fai? Mbuo agree nyei fai? Agree gorngv amen. Amen. Sing oc.